Pieruna, która jest na wajzu? 10. Pieruna, po co zechcę tyle balował? A ja muszę iść do tego starego grzyba. Witaj chłopcze, witaj w świecie Pokémon. W tym świecie masz takie sam potworki, które ci mogą zaciukać przy każdej okazji. Dlatego z twoją muter powiedzieliśmy, że możesz wyleźć na nie i obejrzymy, czy przeżyjesz. Może znajdziesz twojego fatra. Teraz powiedz mi, jak ci go dają? Jak masz na imię? Józek je Erich. Przecież znoż moja matka i znoż mnie, hopie. Co ty mi fandzolisz tu teraz? Dobra, ja już nie będę czekał, cisnymy. Pieruna, idę na wierzch do matki. Muter. Erich, godałach ci, że możesz tak sam nie wyłazić. Wiele razy mam ci powtarzać, że możesz najpierw mi łobiot naważyć, a potem możesz kaś wyleźć. Ej, dziś jest co, niedziela, ja? Ja. No to słuchaj, zaraz będzie łobiot, będzie rolada i śliczki. Ale to najpierw idź na tego starego hopa. Chcesz mój numer telefonu? Ten muter, ale ja mam przecież twój numer telefonu. Co ty mi fandzolisz? Popierony ty mi takie pytanie zadajesz. Ja wyłaża, fanzola to. Idę do tego grzyba, bo ten hop już rano obudził. O, czekaj, ten. A ty co tak kukosz? Co cię to interesuje, baranie? Pierun jaki wkurzony. Witaj, jestem Elm. Słuchaj, musisz mi pomóc w wykonaniu niektórych zadań. Pomożesz mi? Nie. Ty, ale weź mi. No dobra, żeś mi przekonał. Super. Teraz powiem ci, że zanim wyleziesz, będziesz musiał znaleźć Pokemony. Wybierz sobie, mam ino 3. Łopioruna, co to je? To je Hazok. Łopioruna, to je Forfiter. Erich, Forfiter to był 10 lat temu. Co ty fandzolisz? Jobiora to je Forfiter i jego nazwa Forfiter. No dobrze, jak chcesz tego nazwij, Pierunie, będą się z ciebie śmiać ino. Słuchaj, musisz ciść teraz na wierzch za starymi Tarnowicami. Jest taka chata w lesie i tam je ten stary hop, co cię obudził. Czekaj, muszę ci coś dać trochę. Masz tu 50 gorzoły. Jakby cię jakieś szczury napadły, to możesz je obloć. Dobra, Pieruna, idę do tego starego hopa, co mnie obudził. Ani pofajerować nie można. Pieruńskie krzoki. Ło, Pierunie, to je gołąb. Forfiter, ładuj w niego, hopie. Te gołębie mi nasrały na mojego łopla. Znajdę tego srogiego. Szukam go już od 2 dni. Pieruńskie krzoki. Jeruna, ja nie wiem, czemu za ryszowym nie zrobili drogi. Kaj tu są auta w tym świecie. Ło, Pierunie, szczur. A to powinno być po kanałach lotać. Hopie, już widzę mi na tego szczura, jak znajdzie takiego forfitra w kanale. To się fez zdziwi. Dodazek do tego miasta. Te stary hopie, co ty chcesz? Słuchaj, możesz pożyczyć mi 2 złote na gorzoła? No dobra, dom ci, teraz ci pokażę. Tukaj je, jak się fez nażresz, to tu się uleczysz. Tutaj możesz kupić, jak już się uleczysz, kolejna gorzoła. Tutaj masz ta droga, jaka jest dobra impreza, a tu masz woda. Po co ty mi gody, że tu jest woda? Nieważne, idę się narąbać do swojego domu. Ulecz mi forfitra. Dobra, idę na wierzch, Pieruna. Znowu te krzoki. Kaj, tu jest droga asfaltowo. A co to je? Te fajne to pieruństwo. Dobra, je ta chata. Kaj jest ten hop, co mnie obudził rano. Hopie, byś mi przynajmniej woda przyniósł. Witaj, tu obok jest profesor Oak. Powinnyś się przywitać. Witaj, Erich. Sorry, że cię obudził, ale trzeba znaleźć twojego fatra, który wylazł po fajki 10 lat temu. To, że mi się nie chce go znaleźć, to jedno sprawa, ale możesz iść. Twoja matka cię wysłała, żebyś poszedł go znaleźć. Teraz idź i wróć do profesora Elma, bo muszę mu coś dać. Halo Elm, słuchaj, bo mnie okradli. Pójdź tu sam. Zarapały przyjadą. Pieruna jeszcze Elma okradli. Kto to widział? Na takiej ruderze. Co to są za złodzieje, jak to są 3 chałupy? To powinno znaleźć od razu tego hopa. A siemano. Słuchaj, bo widziałeś, jakie fajne te stworzonka ma ten hop, to zechce wziął jednego. Nie jest jak jest pieruńskim kradziejem, tylko kolekcjonerem. Coś z liskiem na głowie. Pieruna, forfiter, jest go. Ja wiem, że jesteś nie jest wegetarianin, ale słuchaj, zrób mi wyjątek. Ty, Pierunie, obejrzysz. Jeszcze się spotkamy. Jeruna, muszę lecieć sam. I tu znowu nie ma drogi asfaltowej, tylko przez te krzoki. Gdzie jest rada gminy, ja się pytam. Wiele ja mam łazić. Już mnie nogi bolą. Na forfitrze bych poleciał, ale on raczej na wodzie będzie bardziej lotał. Co jest? O, Pieruna, psy. Ja o nich nic nie widział, nie było mnie tu. Hopie, Józek, nikogo nie widział, nikogo nie było. Słuchaj, Erich, mam do ciebie zadanie. Jestem sierżant Gerard. Musisz mi powiedzieć, jak ten hop się nazywał. To był Ziga, wiesz? Dobra, dzięki, będę szukał Zigi. Elm, jak on chce go znaleźć ino po imieniu? Ja wiem, że są 4 chałupy, ale ten hopkaś polos tam za stare Tarnowice. Słuchaj, mamy co innego do roboty. Widziałem, że przyniosłeś mi coś od tego ołka. O, Pieruna, to są zgnite kabanosy. To są zgnite wuszty, ja tego nie biorę, hopie. Coś ty mi przyniósł.
Ja nie wiem, on mi to kazał. A jak ci każą skoczyć z okna, też skoczysz? Hopie, skocz mi fanzolić, ja leca po pierwszą odznaka. Siemano, Erich, tu masz kulę na mole, musisz sobie we szranku powiesić, to nie będą ci sterować. Ani matki, ani rodziny. Dobra, czekaj, idę do matki. Muter, bo ja wyłaża i trochę mnie nie będzie, idę fatra szukać. To dobrze, idziesz fatra szukać, bo te fajki fez daleko były. Ja nie wiem, kaj on te fajki szukał. Ale idź za nim i spróbuj go znaleźć. A teraz jeszcze jedna rzecz. Słuchaj, czy mogę brać od ciebie pieniądze? Nie. Ja okej, mogę wziąć od ciebie pieniądze. Dzięki, że jest kochany. Będę się o ciebie modliła. Będziesz się za mnie modliła, ale hajs to ode mnie weźmiesz. Dobra, cisna. Siemano, widziałeś ci tyle wiele razy. Chcesz obejrzeć, jak pakuje szczura do kuli? Nie chcę tego widzieć. Nie, chłopie, łostow mnie. Pieruńskie gołębie. Runa, teraz będę musiał złapać jakiegoś Pokemona. Kurde, bo na samym forfitrze to ja nie pocisnę. Idę do tego pierwszego lidera. Mam nadzieję, że tam nie będzie przynajmniej tych gołębi. Siemanko, właśnie Zech przegrał, więc chcę przegrać jeszcze raz. Budź się, będziemy prać. Ty, słuchaj, ale ja się nie piera. Na Pokemony, no dobra. Pierunia znowu szczur, forfiter zeżerij go. Słuchaj, taką dieta bogata w białko to innej ja by chciał. Znowu gołębie i szczury pieruńskie. Jeruna, nie ma innych Pokemonów w tym mieście. Ino gołębie i szczury. Bogato fauna i flora. Te złe, mam robala, pieruńskie robale. Hopie, po co ty dżownicę hodujesz? Hopie? Jeruna, no dobra, jeszcze dżownice są, no to rzeczywiście jest różnorodność. O pieruna, co to jest? To jest jakaś... Jeruna, tu jest ciemno, hopie, tu jest po ćmoku, ja tu nie będę łaził, fanzola to. No fest ciemno, pieruna, co tutaj jest? O pierunie, kamol. Te ja se wezmę komole, będę w gołębie ciepał. Pieruna nietoperza, nie chcę żadnego nietoperza. Ten będzie dobry kamol, to będzie mój ulubiony kamol. I mam kamola. No zwiemy go... Kamola. No i gitara. I mam kamola i forfitra. No, lubię łapać robale. A ja lubię je zjadać. Dawaj mi to. Forfiter musi się najeść. No pieruna w końcu w pierwszym mieście. Mam nadzieję, że tu nie będzie gołębi, bo mnie już szlak trafi, szczególnie po obsranym łoplu. Te hopie, czy na wierchu coś je? Tam są rośliny. Hopie, tam masz ogród zoologiczny. Jaki ogród? Co on fanzoli? O pieruna, co to tu je? Forfiter. O pierunie, ino kwiatki, hopie. Te hopie, co wy tu robicie? My tutaj tylko kwiatki. Jak mi mutor zawsze ustawiało kwiatki, to albo jak je przelał, albo one mi wyschły. Tego się nie da nigdy podlewać. Nowy forfiter, miałeś trochę mięsa, teraz czas roślinki. Pieruna, co wy godocie z tymi roślinami? Co to jest? Hopy, co wy tu bierecie? Kwiatki to jest nasz raj, kwiatki to jest nasze życie, hopie. Pieruna, ale idę na wierzch, bo tam coś mnie sztoruje, coś mi godo, że muszę iść. Tu ktoś jest, pieruna, tam słyszę tego złodzieja Zigę. Łostowcie mnie z tymi kwiatkami, nic wam nie podleja. Ja podlej nam kwiatki, hopie, mamy susza. Susza to Jacek miał rano dzisiaj. Znowu kwiatki. Łopieru nie suwa. Ty, a ta sowa wam nie zeżera tych kwiatków, hopie, ty jest durny, ty będziesz miał kwiatki, hopie, w szklarni. Siemanko, widzę, że też jest pasjonat kwiatków. Ty, hopie, co tu się dzieje? Kwiatki to nasze życie, dobra, dowej mi to. Potrzebuję fajnego ataku, co mi rozświetli droga, hopie. Dowej, doj kamola, bij tego, będę ciepał kamolem w tego ptoka. Pieruna myślał, że już nie będzie tu żadnych ptoków, no ale trudno, no. Przynajmniej sowy, ani gołębie. Dobra, idę stąd, pierunie. Dobra, reperuję moich chłopców i idziemy do pierwszego gymu. Mam nadzieję, że będzie to jakiś normalny gym. O pieruna, to są gołębiorze. Kajo zech trafił. Skąd ja znam ta nuta? Kaj jest ten, co mi obsrał opla. Szukam go, słuchaj. Podobno trzymacie tu tego gołębia, co mi narobił na moje auto. Musisz najpierw pokonać nas. Dobra, hopie, możesz hopie ci ciepna kamolem nara. Słuchaj, kaj już tego gołębia, co mi zrobił na opla. To jest mój gołąb, łostaw go, nie będziesz go szterował. Ja będę go szterował, hopie. Łostaw mojego gołębia, nie będziesz go szterował. Ja będę go szterował. Oddawaj mi za lakier. Pierunę, to nie ten gołąb, hopie, co ty mi tu wystawiasz? Hopie, to nie są loty, żebyś mi wystawiał gołębie. Pierunie, to jest on, to jest ten srogi. Poznaję go po brwiach. Amol wal w niego, hopie. Forfiter, zeżrij go. Nie zasługuje na litość. Możesz odznaka gołębiorzy i możesz wejście na pierwsze loty. Hopie, no żadne loty nie idę, ja wyłażę stąd. Erich, możesz jajko do odebrania. A co Jozek jest? Hopie, jajko to byś miał dać rano na śniadanie. Ty jest Erich, możesz tu jajko. Hopie, ale ja z jednego jajka ja nic nie zrobię, a co ty? Hopie, ja mam być na godzie. I pamiętajcie, żeby subskrybować ten kanał
i dawać szłapa w górę. Dzięki.